Bonjour madame, bonjour mademoiselle, bonjour monsieur. Dieudonné à la guitare. Hein ? Li la pa pri an séga ? Non, non, fé zafèr konmsa, ouais, ouais. Alé. Li vé fé an séga. Apré, nou pé fé an séga. À la fin, à la fin. Nou fé in ot vèrsion. La, nou fé la vèrsion orizinal parske an plis, moin la, lo partision dan mon tèt. Donk, si mi fé an séga, moin, konm fé in ékar, ki va fé ont amoin, é bann okipèr d'fès, saksofonis, ki va ékout amoin, an devan mon kouzin, la poin ta okipèr d'fès. Néna mon kouzin, li okip amoin, sak foi mi zoué, li trouv défo. É koman i apèl lo morso ? Hein ? Petite fleur. Petite fleur. Bin, li va. Lé bon ? Non, non, la, la. Bon, voilà, dé saksofonis, sa, pou gard amoin la. Voilà, mon, bon, la, talèr, pli dir ke tout lo piblik. Alé, alon. Troi, kaf. Tèlman banna lé kritik. Troi, kaf.